Bingelela egameni laNkulunkulu wethu wasebuhleni bamanazareni sosiqonhlanu uShembe oyingcwele unyazi lwezulu. Njengamanje ngicela sisini isihlabelelo 33 esisikwezwakala ilizwi. Sengiyaqala. Swagala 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 ilizwi shoneni swagala swagala ilizwi shoneni elanga. Isigaba 2. Tsimini yase Eden. Yase Edeni shoneni elanga. Tsimini yase Eden. Yase Edeni shoneni elanga. Tsimini yase Eden. Yase Edeni shoneni elanga. Isigaba 3.
se wenzeni se wenzeni Adamu zeniwe Adamu sewo nagele sewo nagele Omhlaba wonake lomhlaba wenzeni Adam zeniwe Adamu sewo nagele sewona kelen umhlaba isigaba sokugcina bese wenzeni wenzeni Adam zeniwe Adam sewo nagele sewo nagele ewo umhlaba wonake umhlaba se wenzeni se wenzeni Adam zeniwe Adamu sewo nagele sewo nagele umhlaba. Ngiyabonga mfoka. Oyo, ibamba.